15-тӥ куартолэзе быдэс дуннеын семьялэсь калык куспо нуналзэ пусъё. Нош Россиын семьяез данъян нунал кык, мукетсэ пусйиськом 8-тӥ пӧсьтолэзе. Вераны кулэ, таиз нунал вашкала легендаен, Пётр но Феврония кузпалъёсын герӟаськемын. Православной черкын ӵапак соослэн мудоръёссы азьын семьялы шуд куро. Бордамы лякиськем улӥзы кема но шудо, нош кулӥзы одӥг нуналэ, ӵапак соос дорысь дорамы вуэмын. Валады ни луоз, туннэ «Малы ке шуоно» программаын вераськом семья, семья кусыпъёс, удмурт семьялэн аспӧртэмлыкез сярысь. Ӟечбуресь! Нош туннэ студиын Удмурт нылкышно кенеш огазеяськонлэн кивалтӥсез Надежда Степанова. Ӟечбуресь! Ӟечбуресь! Тӥни таӵе лыдпусъёс бордысен кутскеме потэ. ВЦИОМ огазеяськон лэсьтӥз юалляськон. И али адямиос верало, сейчас верало даже кӧня процентэз, 94 процентэз верало, семья соос понна валтӥсез. Бӧрысь мынэ тазалык, собере мынэ эшъяськон, собере мынэ яратон. Нош тӥ понна семья кыӵе интыын нималы? Мон та ВЦИКлэн юалляськонэз ӧй тодматскы но, малы ке малпай вал, 94 процентэз-а, пе, оло, семьялы пумит, малы ке шуоно, сыӵе тенденциос вань семьяосын ужаськом бере, егитъёс пӧлын зэмзэ но, вань сыӵе егитъёс, кудъёсыз малпало семьятэк но улыны луэ шуыса, оло, пе, 94 процентэз кышкайгес вал. Ну, котькуд адямилы сямен ик, семья со сыӵе инты, кытын тонэ валало, кытын тонэ ярато, котькыӵе номыр шоры учкытэк, шуом ни, ну, сыӵе. Тани психологъёсын но ми ужаськом, ӵем нылкышноос доры психологъёсын пумиськонъёс нылкышноос понна радъялляськом ке. Семья со сыӵе инты, кытын тонэ валало, вакчияк кадь со ведь, но мар кароно, тонэ мед валалозы шуыса. Котькудӥзлы со сыӵе инты мед луоз, вань сюлмышумгаськонъёссэ но мед усьтыны быгатоз, пинал-а со, шуом, анай-а со, атай-а. Вот, улэмъя валано, со семья кусыпъёс бордын ужаны кулэ шуыса. Зэмзэ но со яратон гинэ семьялы, жаляса верано луэ, уггес тырмы вылэм. Ну, сыӵе валан лыктӥз улэмъя. Зэм но, верады, егитъёслэн семья сярысь малпанзы, вот, воштӥське, егитъёс уг дырто семья кылдытыны, вот, 30 аресозь, вот, туж тросэзлэн семьяоссы ӧвӧл. Озьы бере, нылпиос ӧжыт вордӥсько. Вот тӥни тани, тӥни та ужпум, та проблема, со удмурт егитъёс пӧлын но, вот, со вань-а, яке, вот, тӥ кыӵе ке юалляськонъёс ортчытӥськоды-а, кыӵе ке лыдпусъёсын ужаськоды-а тӥ, йылпумъянъёс лэсьтон понна? Ну, вераны кулэ, егит семьяосын ӧжытгес ми ужаськом. Тросгес ми ужаськом нимысьтыз егит анайёсын, шуом ини. Малы ке шуоно, тани милям сыӵе девизмы но, шуом ни, анай кыл анай йӧлын ӵош. И 3 аресозь али гуртын анай пуке бере, вот со категориез, со анайёсын нимысьтыз ужаны тыршиськом. Со анай йӧлын ӵош удмурт кылмес но, сям-йылолъёсмес но мед пыӵато шуыса. Но сыӵеос, удмурт егитъёс пӧлын сыӵеос трос ӧвӧл, мон шуысал, малы ке шуоно, озьы-а, тазьы-а, но тани ведь демографиез но басьтоно ке, валлян ар на мар-а, ортчытэмын вал сыӵе эскерон, и нылпи ваемъя Удмуртиын нырысетӥ интыын сыло вал бесерманъёс, собере удмуртъёс. Пичи удмуртъёс, мон котьку но шуисько, соос ӧжыт уг вордӥсько, но мукетыз ужпум: быгатэ-а сое семья, но али вераськом ни асьмеос удмурт семьяос сярысь, ведь кытын анаез но, атаез но удмурт, со пиналэз удмурт будэтыны. Надежда Андреевна, вот тани мон кылзӥсько тӥляд, тазьы малпаськоно ке, сыӵе кык бадӟым сюресты, видимо, кудъёсыз, ӟуч сямен вераса, параллельно мыно, вот со семьяослы юрттон, кудӥз со ужпумъёсын, кудъёсыз пумисько ӟуч семьяос но, бигер семьяос но, пор семьяос но, удмурт семьяос но. И эшшо одӥгез сюрес, кудӥз удмурт кыл. Ужаны кутскыку ик мон валай, со кыл но, шуом, кыл понна со луыны кулэ ӧвӧл. Мон тани принципиально психологъёсты, ну, удмурт психологъёсты мон шедьтӥсько, соосты нуисько. И вераськонэз ми удмурт нылкышноос пӧлын нуиськом удмурт кылын. Со мынам учконэ сыӵе, и со шонер учконэ. Тани кемалась ӧвӧл ми ортчытӥм гурт нылкышноос понна конференция Вавож ёросын, Выль Бия гуртын, и ньыль ёросъёсысь, отысь матысь ёросысь нылкышноос вал. Отчы озьы ик ветлӥз психологмы, туж чебер удмурт кылын вераськиз, и бызьыса прямо консультацие со доры мынӥзы, и асьмелэсь кылмылэсь востребованностьсы, кулэлыксы, асьмеос тӥни сыӵе ужрадъёсын но возьматыны кулэ со. Кыл кыл понна гинэ луыны кулэ ӧвӧл. Удмурт кыл асьмелэн кун кыл бере малы нимысьтыз программа лэсьтонтэм. Тани кема аръёс ӵоже озьы нуиськом ини сыӵе, ну, тоже принципъя ужаськом, мар-а, и трос ёросъёс уже валазы ини кулэлыксэ, «Данъясько тонэ, анай» ужрад ортчытъяськом. Учконо ёросъёсын, муниципал кылдытэтъёсысь тужгес ӟеч нылкышноосты люкаса, соосты данъяса, соослы нимысьтыз консультациос радъяса. Но тани учконо ке, со анайлэсь нуналзэ ведь ёросъёсын котькудӥз ортчытэ, но кызьы соос ортчыто, ортчыто ӟуч кылын. Малы со мед ӟуч кылын ортчытозы ваньмыз понна, но малы со удмурт кылын ортчытонтэм. И туж шумпотӥсько, ёрос кивалтӥсьёс кыло шуыса, и али сыӵе ужрадъёс, анайлы сӥзем ужрадъёс нимысьтыз удмурт кылын ортчо шуыса. А нырысьсэ ортчытӥм вал Дэбесын, и сомында нылкышноос лыктӥзы тау карыса, ноку но, пе, милемыз тазьы удмурт кылын сцена вылын ноку но сыӵе ӧз данъялэ на шуыса. Но тани кышномуртлэн семьяын ужез вообще, шуом, лыдъянтэм, оло нош вормонтэм но, и вообще паймиськод, кышномуртъёслы мар понна гинэ но соос кыл уг куто. Вот сое же вормыны кулэ. Со сярысь но вераськиськоды-а, пумиськылыкуды? Вераськиськом. Нимысьтыз темамы вань атайлэн интыез семьяын. Вот. А кыӵе атайлэн интыез? Атайлэн интыез семьяын, малы ке воргоронлэн интыез семьяын. Озьы ваньзэ ас выламы басьтыса, куддыр асьмеос ум чаклаське воргоронлэсь, ну, ум но тодӥське куд-огез, тодон-валанмы но ӧвӧл, кызьы вераськыны воргоронъёсын, кызьы карыны со ачиз, кызьы озьы вераськоно, шуом, кызьы кусыпъёсты радъяно, со кыл кутӥ, ачиз кыл кутӥсь мед луоз шуыса, ответственность мед басьтоз шуыса. Со нимысьтыз тема, конечно, удмурт воргоронъёс но кыл кутон, удмурт нылкышноос но кыл кутон. Со нимысьтыз тема, и, ну, со пумысен ми вераськиськом зэмзэ но. Собере тани съезд ортчиз, отын нимысьтыз секция вал. Семейной политикая со секциез мон нуи ке, тодматски, али кутэмын кун семья политикая нимысьтыз стратегия, алигес со кылем арын кутэмын, 20-тӥ арозь. И мон сое лыдӟыса потӥ но, мыным сыӵе яраз. Отын ваньмыз гожтэмын, приоритетъёс гожтэмын, ужан амалъёс гожтэмын, гожтэмын, тани мерлыко огазеяськонъёс, общественной огазеяськонъёс, соос партнёръёс луо шуыса, нырысетӥ партнёръёс. Гожтэмын, кыӵе ужрадъёс ортчытыны луоно. Гожтэмын даже вот, али проблема сыӵе султэ, ведь многопоколенная семья, тани ӟуч сямен верало. Асьмелэн ведь удмурт семьяосты, вашкала удмурт семьяосты басьтоно ке, одӥг липет улын сомында семьяос улыны быгатӥллям ук. Ог-огзэс валаса, али куддыр кык семья но ум быгатӥське, ведь со мар ке но бордысь потэ, соослэн кыӵе ке тодон-валанзы вал дыр, калыкен кусып возён амалъёссы вал дыр. Вот соосты, со ведь сям-йылол озьы ик, семья сям-йылол. Соосты озьы ик туала семьяе пыртэм но азинтэм потэ вылэм. И со отын приоритет кадь озьы ик гожтэмын, со многопоколенной семьяез утёно, со бордын ужано шуыса. Эшшо мыным яраз на, зэмзэ но нимысьтыз гожтэмын отын, атайлэсь данлыксэ ужан бордын ужано шуыса. Атайлэсь семьялэн статуссэ ӝутон бордын ужано шуыса. Ну, статистикаез но мон соку тӥни секциялы дасяськыкум учки но, зэмзэ но трос нылкышноос, кудъёсыз атайтэк дась вайыны пиналэз. Одӥг ласянь со умой, но мукет ласянь озьы-тазьы озьы ик нылкышноосын но вераськыны кулэ дыр, адями аслэсьтыз парзэ шедьтыны кулэ. Нимысьтыз тодам лыктэ тани таӵе учыр, со «Данъясько тонэ, анай» ми ортчытӥм вал Алнаш ёросын, лымшор палась анайёс понна. Нырысьсэ кутӥм, нырысьсэ ӧтимы пиналзэс оген будэтӥсь анайёсты. И, ну, одӥгез удмурт нылкышно шуэ, мынам, пе, пиналъёсы юало, малы тон ӧд бызьы ни, анай. Мон, пе, шуко, мыным палбурд кылдэмын, мон палбурт, озьы ик вот палбурт мыным кылдэмын луыны. Но сыӵе психолог мыным сыӵе вакчияк гинэ валэктон сётӥз: тӥ асьтэдыз палбурт ке шуиды, тӥ кызьы палбуртын лобалоды. И сыӵе, шуом, тоже учконъёс со, оген будэтӥсь ке, со неполноценной шуса, сыӵе учконъёс луыны кулэ ӧвӧл, сыӵе учконъёс ке луо, ведь пинал но сыӵе семьяын ассэ сыӵе учконэн быгатоз. И озьы-тазьы но кышкано ӧвӧл семья кылдытыны, утчано аслэсьтыд пардэ. И сыӵе огшоры улон сярысь вераськон кадь, но со ведь семья сярысь вераськон, а семья со улон вылын инъетэз, мон шуысал. Тӥляд ужды вылӥ пусъемын, тани туэ тӥ пусъемын Ашальчи Оки нимо премиен. Вот со тӥ понна вылӥ данъян-а? Мынам сыӵе мылкыды вал, мынам бурдъёсы кылдӥзы шуса. И сыӵе кулэ вылэм со калыклэн дунъетэз. Вот со общественное признание ук шуо, и со мон понна зэмзэ но калыклэн дунъетэз. И татын тани туннэ вераме потэ тау кылъёсме. Со мынам, монэ гинэ дунъям ӧвӧл ук, со быдэс движениемес дунъям, тазьы учконо ке. И ваньмызлы, ваньмызлы тау кареме потэ. Кызьы тӥ шуиськоды, со нылкышноослы, кудъёсыз ваньзэ ас вылазы басьтыны быгато, кыл кутыны быгато, семьязэс но азинто, удмурт кылмес но азинто, удмуртлыкмес но азинто, сыӵе нылкышноослы тау кареме потэ, тани та аслам мынам йӧскалык премия понна, Ашальчи Оки премия понна. Ну, тазьы верано ке, коть кудогез тани юало, кызьы пе тон приоритет, уг луы-а тынад приоритет луыса, кошка, шуом, нылкышно огазеяськон, семьялы, ӧжытгес ведь, туннэ семья сярысь вераськиськом бере. И тросэз нылкышноос но озьы жалямзэс верало. Вот, Надежда Андреевна, ужаськом но, вот семьямы кылегес кадь. А мон шуисько, мон, со философский но ӧвӧл дыр учкон, со зэмзэ но озьы ик дыр, удмуртлык бордын ужаськом бере, ваньзэ, мае мон лэсьтӥсько та улонам, мон лэсьтӥсько аслам пиналъёсы понна. Соослы удмуртлык дунне лэсьтӥсько. Тани кылем арын ми ужам «Удмурт кыл муниципал кылдытэтын» нимо ӵектосъя. И со ӵектосъя удмурт кыл пыртэмын 11 классъёсы, одӥг ар ӵоже. Со нимысьтыз анай-атайёсын ужаса, школа администрациосын ужаса, сое ведь лэсьтыны луэ. Нимысьтыз клубъёс усьтэмын, удмурт кылын вераськись клубъёс, семья клубъёс, ньыль клубъёс та ӵектос одӥг ар ӵоже, шуом ни, ужан чотын. И куке анай-атайёс пичи чеберайёслы сыӵе вожмаськыса пыриськемзы потэ ини со конкурсэ, и чебер дӥськутъёс буро пиналъёслы, мыным потэ, со ужам ужлэн емышез. Со понна улыны. А пичи чеберайёс со сыӵе брендовый луиз ни, о ведь. И со мынам улонам тоже «Пичи чеберайёс но батыръёс» конкурсэз верасько. Со пичи нылъёс шоры учкыса тужгес но, ну, малпасько, пие мынам бадӟым вал ини. Аслым но вот таӵе пичи чеберай. И сыӵе со визуализация кадь луиз кадь потэ мыным, и мыным Инмар сётӥз пичи нылы, 5 арес. И али выльысь тани «Шудон корка» но выльысь радъям потэ, тани Удмурт Кенешен ӵош выльысь матысь дыре со усьтӥськоз, выль форматэн усьтыны ӧдъяськом, ачим учкылӥ ни тани Монтессориез но педагогикаез, сыӵе амалъёсты отчы пыртоно шуыса но, этнопедагогика но ӵош карыса. И аслам пиналы понна но лэсьтӥсько но, ведь мукетъёсыз понна но. Но программа йылпумъяське бере, кыле на вераны, тӥни та яратонды, вот али сямен ик семьядылы но, вот шаерын улӥсь удмурт нылкышноослы но мед тырмоз али сямен. Туж бадӟым тау, мынам вань семьяосты элькунысьтымы ӟечкыламе потэ семьялэн нуналэныз, котькудӥз семья шудо мед луоз. Нош кызьы сое шудо карыны, котькудӥз нылкышно тодэ. Кужым, яратон, чидан, нырысь ик нылкышноослы сӥзисько, нылкышноосын ужасько бере. Туж бадӟым тау та чебер кылъёсты понна, сӥзёнъёсты понна. Туннэ «Малы ке шуоно» программамы вал Удмурт нылкышно кенеш огазеяськонлэн тӧроез Надежда Степанова. Выльысь пумиськом арня ортчыса та дыре ик. Ӟеч луэ. Ӟеч луэ.